Dong tye ni meno, lutino bulu ma megwa ni, wek gilok kwogi miya acel, wan macalo lunyodo calo omego, wayab niang gimaro gin ango, wabit gin nining, waboko lok ango kedgi. Pien yabo boko loki ayabo kelo gin ci cok kedi, weko olo mwana acel yabo winyo ngo, tam pa nget munyo woro. En ka wacito ka cokke acoka i distrit, an pe atwero ye ni kanagoga olu in ituc iwaco me loko kwo pa bulu 30 ci wabino loko kwo pa bulu. En oloko akonyo. Lwogine mudonge ko gineno lawadigi nining? An adongo i kanagoga kene, adongo labongo i wora. Babana oto oweka ki mwaka adek i kor maa. Pingo pe abedo lakwo? An amito awacci ni wa i cawa-ni, pol lutino me timo bal-li weng lunyodogi tye. Ma lunyodogi aryo aryo-ni polle tye. Inene? Ci lakodi koko moni en ma gitye keto koko acel-li, en tye kelo peko ya. Kikwany koko en-ni, kit ka inongo omeru nyo latin mo keken ka tye wot kany ka dong omeru, lameru, mamani, wuru. Ka ibiloko kwede ki lok lok ma tye atir, wazee mukene pe kane wa kene can ma gubino akene. Mukene ka inongo gi orwate ka ma ginamo iye, leb ma loki pe iwinyo wa lanyodo. Wayab bito lutino, wakelgi cok i kinwa, i ngetwa. Ca ma kuman ka iwaco ni mono cawa aryo ba wek onongi dong gang. Gang ka latin oo ca aryo etabi, pe iling ineno anena. Bokke lok ma yomo iye. Ki yam mir program moni ma imito lok iye kwoni mot mot, ento ka arweyo ci pe obitimme. Gin ma dong wadek loyo en alokaloka ka pe timme i kom ngo ma kiloko iye nyo kom ngo ma onongo obino ka nyuto ni ber oti ento nge gamo tam pa dano cito lingo kumeno. Meno bal namba acel ki bot an. Ma alegi ni niang ma lacen ka ineno lakwed program ma kirene pe itam ni ka dong kiculo paces-o Dong obino kany oloko kin gang dong lok dong otum mo nongo pe ber. Mono en aye lok alok lok lok atir. Amito adug bot lunyodowa ma ogwokowa. Labolle namba acel mamana pud kwo calo SC ato. Min men en man tye i kin lumege ma gunywala gugwoka i kanagoga. Tye lok moni tye acel ma pe awinyo yomo iya. En lok moni ni, Lutino awobe mukato ticgi pe, pe ginyomo mon. Wutim ber, wupil wi lutino ma wun bene wunywalogi-ni ki loko lok ada. Lok goba pe tero dano ka mo. Owinyo maber keny adi ma inongo buli mwaka 30 gunyomo nyom ene, ento keny cito keto. Ento omegwu macon ca-ni pe obedo ka ket. Pingo? I caa dong tye loko, i caa dong kelo peko eno weng i wi wan buli ma kom kare ni ni wa pe ka nyom. Walwo. Pe wulok lok atir, walwo. I nyomo dako mo, dugo ger i komi. En aye bidugo won gang. Kare manok tap iwinyo kenyo ket. Kan lagoba ci ocim wanga ba. En mo olegane tye namba acel eno. Ci omito ka alego wunu ka wubino kene wumi tam maber. ma pwonyowa loko dano weng kite kitye myero ki lok lutino mukene matyen-ni. Wun mege weng ma wun wutye ini, pwony me ago ini weng olokke ki i cingwu, ma tic madit-ti nongo bene obed megwu. Wun ma con ca wudongo-ni, lunyodowu macalo mamawu, macalo megiwa madongo ki wegiwa madongo, ogwokowu ki deyo ki woro ma pe wungeyo ngo ma obedo ago. Ento i cawa-ni watye ka loko lok kom agur, kun wawaco ni meno bal tye i wi wegi. Wegi ma nining? Wan kwerowa macon ca-ni gimaro lujur matek loyo jo okene pud wa teng yo. Pe gugwoko gangi weng, pe gugwoki wa i cawa watye madongo i cawa iwa yom. Pingo pe wunen yo eni ka moni wumi tam iye wek walub guideline eno-ni? Bino ka kok i komwa ni pe obikonyowu. Neno, kok i kom ene kigiko, kimiyo yabo pwony maber ma amin man ka an awo bote konya miya tam ma konyo. Mego ato ka adugo bote miya tam ma konyo ki wun jo mukene ni. En lakwede tam moni ni meno co ma kom kare ni dong bar kono gaka te kongo kono ngo kigik lok en nio. Lutino ma tye ka balle weng. Calo wun ada ma wutye ka kane ka eni, wutye ki twero me cimo wanggi. Wangeyo i cawa ni an kokona madit loyo mapatte i kom wun obedo twero pa gamente. Loko lok man ni twero pa dano obino ni ada pa Lubanga ka an lagoppa ci wun wumedde ki ngonna. Mego con ca ka in icimo wanga amito wa mara pe onge ki gang. Pien nongo abalo. kicuko ni ei, imito iring wek pe kinge lokke i gang. Pien ka inge gange tap, wang ma kingwinyo komi. Ento ineno icuko latin pa ngatto mo, inongo wa mine kong iwacci ni nywal megi. Dong obipwonyo nining? Wun mege mukene ma wutye ka keni, lutinowu gidii ma ca okene wun wulwongogi ci iyuko gwoki kuman pe ye bino ka pe owacca. Ci icano wa di kok kom co, odi kok kom co, lakodi kok eno wukok kok ma tye atir ya. Ene kok ma tye gope keken tye iye. Waket keco wa i namba acel i kom gamente me kelo lok i twero pa dano ni. En oweko pwonyo lutino me camo loyowa. Latin mo keken pe kwanyo wa odoo me gudo kome. Iwinyo ipimo yot kome, ingeyo yot kome kite kede, pingo igoyo? Watye ki dano mukene kare mukato angec wabedo neno wa giryek pol, en okelo wa peko ni. Ca okene gwok kite pe aniang maber ento ka abiwaco kit awinyo kede. Pien angeyo lok kom twer pa dano ni magi gubedo i kin jo ma ca keto cinggi iye. Neni con ca-ni. Con ca ma magi peya oketo cing i lok kom twer pa dano-ni, lutim me caro eno pe bot lutinowa kany. Ci pingo ka wun jo mudongo ki pwony maber i con ca-ni, pingo pe wun mudong i te dero eni wukonywa loyo gamente-o? Pien gamente-ni obedo tic. Diki mada ka gamente-ni otune tabi, ngat mo dok tuc ki cik ka mege, cito keto cinge pi cik ma en mito dong country-ne. Inene? But in ibito kenyo stone ci ibedo i country matwala. Ci legana tye ni meno, an apwoyo winyowu.